Teke mumabosire yoro mubora kakorwa chinsemo cha buruma hase bunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii nyamatengi mani goba mwakere mbiya muno ho muskechalo kengo nyambane yole neganga yokuriyekero kibojumbe wa Nyaribari chache asogosirwa nako bagachira enyumba yamate yarera makongwa yo yabereke gwetera ubatikana n'enyumba yabereke gotwa naboigo gesa Beatrice asiriti umugako yamurikitu Wycliffe Tyson Manyara narobotirwa sinchira yobekira ase eyamate ya Beatrice Kemuntu Bosire oyore omong'ena omoboraka korwa ekenyoro kia buruma Nyaribari chache Kisii County oyo obeire kagwetera amakong'u ao buna ogosererwa n'omugakoye komenya ase enyomba eyemo n'abana baye bonsi nainde eyokonye egotwa nigo amwakeire mbuya mono ase Joel Okengo Nyambane oyo ogokeria ekirugo kia bobunge bwa Nyaribari chache ase ogoyekerania eira arwete yokomoroseria enyomba enyia njamarietane ngorukwa Beatrice Kemuntu Bosire gaki nagokire mono mwesimi Okengo Nyambane gwachire gaki promise kwarwete gaiga boruma gwaikeraniri gaki mbuya mono sana ayare gwankoreire ntebe gwakorera makumi manene sana egekogera nigo narenge nyombembe igo narenge nyombe rwete bi ngonjokana n'abana tukorana barabwe nyombe yemo lakini buno mugako narara Nyambane ugachokarora ukaroro kayeria mariga ugankonya nandi bono gwantinyiria mariga soko ngagachire nyumba igonkoire nelimbia mono abanyakenyoro boigo mbagokera obokonyo obwo na manena tokorera senke yaito yo mugaka late sereti aingwakera omwesimigwa oito Okengo Nyambane ngambu ya mono ase eira arwete asoja kwagachira omwana oyo minte nyomba nandi unyekiraniri bwagachire nyomba yonde neighbor yo mwana oyo siraga egento twarorege kone is a wonderful times that this Mheshimiwa Joel Okengo Nyambane has done for us ase chingakie chiechio niko baria eira yogocha kumosira ase ekirogo ky'obojumbe bwa Nyaribari chache ase obochori bwakarebosio ayo gwakorire gento yogokumiga igaboruma abantu baito bonsi morigereri gaki morora yarakorire kose ni chuso sukera ngochi chorigereria ondusiria ase nyomba yarenge ngotu Nyasaye ito amukune akuno mwana oyo Okengo erinde twararenga naisa inde kugambira Nyaribari ya chache abantu bonsi pi barorega konegi akorekanie nyumba ei roro cha bande nigo bakoruchi promise bakachingako bateba ntokoreke imbago ikirania lakini ero ikiraniri ingomotore 2027 no kama nere you brought a body from Nairobi which was costing about 75,000 you went into your pocket. Oh, it was wonderful. Yes. Continue like this. We thank you very much. Come down and see everybody. We are behind you. Kuripotera Gatembe, Kuroboruma Nyaribari chache Kisii County nje Wycliffe Tyson.